Tuhan, sebab sigejapken perkuah keleng atena tetap nemani kita, lako ngadep-ngadep jenazah permen kami Bobi. Silih, kin ndube tumbuk beberendu ras permain. Meriah ras malem kal ate kami, silih. Jumpa erkalimbubuken kami kerina Ginting mergana. Tapi kemeriahen enda pe, silih, la piga-piga tahun pe silih sintua lawes ka dingen kita. Je ka pe silih ka pe Tanjung Berawa lawes ka dingen kita. Enda permen kami ka enggo lawes nadingken kita. Jadi bagem, silih, arah pusuh kami si mbages nari kal kataken kami man bandu. Meriah kal akap kami jumpa ras kam kalimbubu kami kerina. Maka bagem, silih, i bas kelawesen permen kami enda, amin gia piga-piga kebicaken ban kami, silih, mindo maaf kal ban kam kerina. Ntah i ja ka lit kesilapen kami, silih, i bas perbahanen kami, i bas tindaken kami, lako gua maka man permen enda sikap ate kami. Jadi bagem, silih, sura-sura kami, gia pe adi permen kami Bobi enggo lawes, ula erkite-kiteken permen enda lawes, makana kari ku pudi wari enda enggo lit si angken, tenahken ntah kai pe meriah ukur. Adi kami, silih, siap lalap, silih, adi kai pe tenahkenndu i kuta nari bagi selama enda, silih. E maka bagem, silih, sekali nari kataken kami pe melala bujur i bas kerina pengkepkepndu kami kerina, terlebih-lebih beberendu permen kami. Jadi man anak kami pe permain pe, sabar ras tabah kam i bas kelawesen permen kami. Bagi kata bibikndu ndai, kempu itadingken Bobi lit telu. E maka, endalah si kepkep kena si mejile, gelah tumbuh kari Bobi si mbaru, si banci meriahken ukurta kerina, terlebih bas kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana. E maka, i bas situasi enda pe, persinget kami, sada firman Tuhan katakenna, "Sikeleng-kelengen kam, sapi-sapi kam, gelah ibereken Dibata kedamen, kejuah-juahen ras kesangapen man bandu." Maka man banta kerina, terlebih-lebih man permen kami, anak kami, i bas situasi kai pe, kersadan arih kerina si nomor sadana, sebab enggo ikataken Tuhan, "Adi kam ersada arih, la lit kemalem ate nari, iberekenNa dame ras kejuah-juahen man banta." Maka enda me kata kami sitik, kata enda kata tambahen, Tuhan si masu-masu. Bujur. Senina kami Bapa Indo, ras teman kami sedalanen jenda kerina, kami rebi kuta Karaben maka teh kami. Jadi reh nina Iman, reh kena nina enggo gelap wari. Supir pe lain, aku pe la pang mawa motor ningku berngi. Jadi endam, bagendam kerehen kami, si enda maafken kam. Jadi man bandu kam, anak kami Indo, bage pe Desi, si enda pedua-dualah ukurna. Anggaplah aku ka orang tua Bobi, bagelah perukurenndu. Anggaplah ia anakndu. Jadi, bas si enda Man bandu kam tegun senina kami jenda ras bapa indo, mbue kataken kami bujur man bandu. Langa teru nami ndai dahndu kami si Gugung naring ndai, tapi si enda enggo tembe ban kam kerina. Si enda sekenari mbue kataken kami bujur man bandu. Jadi man bandu kam permen kami, adi enggo lawes si Bobi enda, si enda perdua-dualah ukurndu, kempu tadingkenna telu, selah pegalang-galang kam, sekolahken pagi ia. Kai-kai saja pagi la si kerindu bas ukurndu, reh kam nangkeng, nterem kami jah, teman nduari. Ula kari aku nari ngenda bagenda atendu. Nterem denga kita. Jenda pe nterem bengkilandu kerina. Banci teman nari kerina pe jenda. Jadi si enda tenang-tenanglah man bandu. Adi mengenai Bobi ula nai pikiri kam. Gua kempu erbahanca sekolah galang ia, ailah ukuri. Jadi man bandu pe tegun senina kami jenda, teh kai pagi dedahin kalimbubu e jenda, si enda enggo ernalem kel ukur kami, bas si enda gua pe ikerehen kami Gugung nari, kamlah leben je, si pe mbue kal kata kami bujur man bandu. Jadi man bandu pe kam Iman, terlebih kam jenda tading, si enda usullah teleponi kam Indo Desi, bage perpemain ku Pekanbaru, si enda arih tepagi gua ban si mejilena. Jadi, kata persinget misalnya bas aku nari, maka itambahi Beris nari. Kami Ginting, kerna permen kami berkat menghadap Tuhan, lebih enggo kita arih, asa gegeh ras kengasepen kami anak berundu, enggo lakoken kami, janah enggo bagi si erkedungen enda. Bagi kata agi kami ndai, bicara i ja pe buat kami kebijaken, gelah ate kami pembuat si mehuli enda, gelah tetap kita ersada bage nge sura-sura kami, man bandu kalimbubu kami Ginting. Ia gua maka melebe sekali anak beru kuatendu, labo lit sitik pe bage bas kami silih, saja ngenca uga perdalanen peradaten permen kami, gelah mejile medalen, ia seh ku Dibata Bapa, e nge ngenca sura-sura kami, i bas anak berundu si lit i bas kuta Bangun Mulih enda. Sekali nari nin kami, i ja lebih kurangna silih perbahanen kami kerna lakon peradaten permen kami. Jenda ku pudi radu sirajar-ajaren kita, gelah buat si mehuli. Em kuakap sitik kata man banta kerina, terlebih man bandu anak kami ras permen kami endo. Enggo lawes gia silihndu turangndu permen. Kerinalah endesken man Tuhan, biarlah Tuhan bekerja, kai si mehulina elah si pagi sikerjaken, asal ersada arihta, la lit si metahat kari bas Dibata. Em nin kami sitik, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Hamati kami. Jadi, kam kerina kalimbubu puang kami Ginting mergana, bage pe kam Tarigan mergana, kalimbubu kami. Sekalenda kami erbelas i bas gelar anak beru menteri, i bas anak beru Tarigan mergana nari. Jadi, adi ngerana kita memang i bas kematen, latih kal e. Soalna pasti megogo kal ateta. Enggo jelas. Saja ngenca piga-piga minggu si lewat, kuidah ka sada ALS kal lanai lit jelma bas mesang. Kapeken dahndu gelah ola dauh kita rukur enda bas kegeluhen enda, lit enggo isekatna ban Dibata. Lanai ban daramen kita kai dalanna maka mate, kai dalanna maka berkat ku surga, lanai. Enggo iban Tuhan terjeng bage dahinndu pa. Bage-bage kuakap. Jadi, si terpenting kita si tading e nari nge. Terbeluh kita ndalanken kegeluhen enda, sidarami rusur kedamen, sebab nina Yesus pe nandangi berkatku tu apa? Nangkih ku surga, damaiku kutinggalkan bersamamu, nina. E kal ngenca perlu darami kegeluhen. Adi kerna kematen aku lanai aku sangsi bagelah. Soal bapa pe enggo kugejapken bage. Ngerana kami radu mate ia. Gue pan ku mate. Ngeri kal e. Tapi enda, puji Tuhan, lit denga waktuta si idah, si kerjaken kerna kelawesen silih kami enda. Jadi man bandu pe terlebih impal kami endo ras turangku. Adi aku pribadi, impal, enda sungguh luar biasa. Tanggung jawabndu enggo berendu nandangi kalimbubundu. Biasana aku tergejap bas aku, asal kuban tanggung jawab e ban kalimbubu e, nilaina la hitung tahun. Reaksi cepat mis rezekina. Jadi ula kam sangsi, ula kurang-kurangindu. Enda kuidah keadaanndu permain bas jabu silih enda Ginting mergana enda pe lit. Jadi, ola kari nca enggo berkat Ginting mergana, lanai ka kam pagi siangkan erkiteken turangku ngenca tading si ja. Jadi adi bagian Kaisar, berelah pagi ban Kaisar. Bage ia, adi arah aku sendiri ya. Aku bage ka jiwaku, maka enggo pagi dame ia. Ola inen kita ngenca benar, harapen kami i bas anak berundu nari. Jadi, yakin aku, adi kutatap pe kerina kalimbubuku Tarigan mergana, Tarigan Tambak enda cukup mendukung. Jadi, bage mama Tambak mergana, enggo serahkenndu ndai ban kami colok. Adi api, enggo ndai pegara kami, saja enggo ndai tasak ndai leben maka enggo seh, bage dage. Jadi enda pe malem ate kami, tanggung jawab si berekenndu ban kami, enggo me dalanken kami, ma bage ninta ri. Iya, ma bage ninta. Lalu kami enggo sadari kerina enda mama Tambak mergana. Jadi bagem impal endo ras turangku. Tatap permain, ya. Ini yang paling penting. Oh, jangan disia-siakan. Soalna kai pe artina permain e tetap Ginting pagi mergana. La banci berubah e. Bicara ku Amerika pe pagi tetap me pagi Ginting mergana e. Ya, jadi enda me saja nin kami kuakap. I bas kekurangen perbahanen kami nandangi kam kerina. Puang kami Ginting mergana, bage pe Tambak mergana kalimbubu kami. Ula me kam ertaktak. Asa ngasup kami lit, asa ukur kami enggo me dalanken kami. Ma sada arih tari. Ya, ayat saja nin kami. Bujur ras Maka man bandu kam si hamati kami kam puang kalimbubu kami bage pe kalimbubu kami Tarigan Tambak mergana. I jenda ngerana ka kami, kalimbubu Ginting mergana, kami anak beru menterindu si tading i sekitaran Bangun Mulia enda. Erkiteken arah turang kami. E maka tandai-tandaindu kami. Enda me kami anak beru menterindu si i jenda. Man bandu nin kami Ginting mergana, kami pe ikut erceda ate i bas kelawesen permen kami. Bobi, aminna gia i bas kegeluhenna kurang sikap-sikapna, enda me si terbaik nina Dibata. Ialoken Tuhanlah ia i bas kerajaan surgana, gelah kita pe ula lupa ertoto, notokenca, gelah ia pe tetap dat kerajaan surga si enggo ijanjiken Tuhan. Man bandu pe permen kami ras permen kami bas Bobi bage pe kempu kami si telu. Sabar kam permen, aminna gia kam sedekah enda pedauh-dauh. Inilah yang diberikan Tuhan. Tuhan itu memberikan yang sanggup umatnya menerimanya, pasti, itu pasti. Jadi bersabar kam, besarkanlah kempu kami ini. Tadi bibikndu Mamak Peli udah ngomong, di mana kam nanti picet ukur arih-arih kam ras perberundu. Itu yang paling penting. Gelahna kempu kami enda banci sekolahkenndu. Gelah banci seh pagi sura-surana. Kami pe anak berundu, anak beru menterindu, ikut erceda ate. Kam pun sehat, peninggalkan Bobi, anak-anak pun sehat. Gelahna la pagi erpenanda-nandan bapana lanai lit i rumah. Semuanya tercukupi. Semuanya diberikan Tuhan sesuai dengan tupoksinya masing-masing. Yakinlah kam, percaya, itu pasti yang sudah dijanjikan Tuhan untuk umatnya yang sudah tidak punya suami. Sama kita permen. Jadi kam tetap berharap, pasti diberikan Tuhan kekuatan, diberikan Tuhan basa Karauna serpang pulah. Yakinlah kam, itu semua nanti indah pada waktunya. Itulah harapan kami dari bibikndu untuk permen kami Desi sama ndo, salut nengok kam. Sebenarnya ini bukan jabu Ginting, jabu Tarigan, tapi kam siap. Siap menerima apapun kejadian yang terjadi sama turangndu. Sama turangndu, e makana man bandu kam permen kami beru Ginting. Beginilah kam ke depannya sama edandu. Radu mengalah kena duana. Ula kena radu berjuang uni ini. Ula radu si keras-kerasen, radu si keleng-kelengen, radu mengalah satu dengan yang lain. Bibindu, man bandu pe permen kami endo, kam tetap selalu mendukung bage pe eda kami ras turang kami. Apapun selalu yang terjadi di Ginting merganya, selalu mendukung semuanya, tetap kami dukung. Jadi, ya, sabar kam. Memang seperti yang kam bilang, aku naring tading sisada. Tadi banyak yang ngomong kudengar. Edandu, turangndu, kamlah sisada Desi nina. Itulah kam camkan dalam dirindu. Harus kam camkan, oh, banyak masih turangku, edaku, bapakku, mamakku. Itulah yang kam camkan dalam dirindu, biar kam jangan tetap berlarut dalam kesedihan. Supaya kam pun tetap bagi embun erpagi-pagi, nese-nese sitik pagi embun e, reh terangna wari e, reh cerahna. Endam harapen kami bibindu. Endam nin kami kata arah anak beru menterindu, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Tuhu-tuhu beban si bas kam pada saat ini sangat berat sekali, anakku. Tapi teklah kam, Tuhan si mereken gegeh man bandu. Tuhan si menuntun setiap langkahndu, nakku. Yakin kam, la kam pagi kekurangen. I ja bebere kami enggo nehken padan, nakku, si enda kerina kehendak Tuhan. Mungkin ini yang terbaik, nakku, untuk ke depannya, untuk kempu-kempu kami. Kelengi kempu kami e, nakku. Uga erbanca maka sekolah kempu kami e, bage ban. Mami yakin pasti kam kuat, ya. Kuat kam, nakku. Mungkin ini yang terbaik. Keleng ate Tuhan man bandu. Ula nari erbicara-bicara, adi kin ndai, adi kin ndai, ula nari bage. Tetap semangat ke depannya. Situhuna dahndu, kami pe ceda kal pusuh kami, nakku, terlebih-lebih mami ini mengingatkan gimana dulu mama terulang kembali semua, nakku. Tapi mami gigih, mami berjuang untuk adekndu selama ini. Semoga Loren juga bisa seperti itu. Ula rubat erturang, nakku. Kelengi kempu kami e seh kerina ban sekolahna, gelah malem pagi ate kami natap-natap kerina, nakku. Ersada arihndu ras turangndu, ras perberundu, ula kam rubat. Kai pe si terjadi, tetap kam ersada arih ras berundu. Bage kin, nakku, adina kita nggeluh lit nge lalap sitik, lit nge lalap, tapi saling memaafkan itu lebih bagus. Mengampuni itu sangat indah, nakku. Erbansa ula pagi lit menek-menek bas babanta nggeluh. Semangat kita untuk ke depannya. Jadi nakku Bobi, bebere mamina, selamat jalan nakku. Ula ermorah-morah turang mamina. Sehat-sehat bebere kami Loren e ras kempu kami kerina tadingkenndu. Aku pe labo gedang sangrana si barem, bujur. Ngerana emkapken kerna arisen anak-anak bebere kempu Bayang. Enda mungkin nterem denga langa jenda, tapi asa bancina enggo kami pulung jenda. Loren termasuk arisen, Bobi pe dulu pertama ikut juga, tapi masih berapa langkah udah berhenti. Mamak Loren, endam kami arisen kena kerina nak, kami enggo hadir i jenda. Seninandu, anak-anakta, kelanta kerina enggo hadir kami i jenda. Bobi, Bapak Selo, ganteng mamina, kebanggaan mamina. Kam kap rusur nakku, i ja kita pulung, malem kel ate kami natap-natapsa nakku. Ganteng, baik, itu dulu yang kami kenal, Bobi. Tapi nakku, uga nge ningku erbelas dari temanndu e, Bapa. Anak-anakndu e, nakku, kitik-kitik denga kal tadingkenndu. Uga kal nge pagi cibalna. Ajari temanndu e, nakku. Aku enggo jenda seh padanku mami bage nge nindu Bapa Selo, turang mamina, ganteng mamina. Uga kutarai temanndu e, nakku. Adi gelgel e ku ja kita arihsen enggo me babandu mamindu e ras temanndu e, nakku. Adi enda enggo aku tading mami, anakndu e ras kempundu e ras mami e temanndu ari-ari nindu nge kuakap Bapa Selo, turang mamina si la pergaga. Bagem nakku, selamat jalan nakku, ula ermoramo ora nakku, sehat temanndu e ras anakndu e kerina tadingkenndu Bapa, ula bangger-bangger sada pe. Temanndu e pe sehat-sehat nakku gelah sekolahken anakndu e kerina Bapa. Gelah resa adarina ras turangndu e nakku. Jujuri Dibata Bobi turang mamina. Jadi, buat Loren, aminna gia kela kami enggo lawes nakku, ula termorah-morah sakel nakku. Inget anakndu si telu e me. Uga carana gelah banci pagi anakndu e ganti jadi bapana e nakku. Anakndu e pe gedang belin kuidah dua pengganti bapakna e, Loren. E maka sedapat mungkin nakku, gelah sekolahkenndu pagi kempu kami e kerina. Dibata lit nakku, ula aru atendu. Tutus kam mindo man Tuhan, kai si perlukenndu, pasti isikapkenNa. Enggo nanami kami e nakku, ula aru atendu. Lipat tanganndu nakku, pindo man Tuhan. Ku je ngenca ingan ngadu si tuhu-tuhuna. Langa adi man mamakndu kam ngadu-ngadu nakku, ia pe melala ka nge perbebenna, melala ka nge aru atena. E maka man Tuhan kam ngadu nakku. Kerina la kari kerindu, telepon ka kami bibikndu ku Patumbak, ku Tembung. Mamindu nakku ku Baganding, ula lupa kam da nakku. Sehat-sehat terus, semangat ya nakku. Itulah pesan bibi sama Loren. Man mamak Loren pe bage nak we. Amin gia enggo lawes kelanta. Aku kueteh nge uga bas pusundu e nak we. La kam erleja-leja ndidiksa. Baru denga pe legindu ka nge atendu ia ku jenda gelah kuban kal ia mulihi bertobat nindu nak. Tapi la kepeken bera, la ia nggit mulih nindu nak we. Endam kepeken rencana Tuhan si mehuli. Ula nari ruga pandia adi kubaba min ndai kelangku e mala bo bage atendu nak. E lanai tersesali. Endam kepeken si enggo mehulina kal nina Dibata. Jenda. Emkap i bas kelusen anak kami, Bobi Ginting. I bas kerina kam anak beru kami, bage pe anak terusku anak beru menteri, bage pe kam kerina arisan. Si pertama lebe, katan kami bujur kal, katan kami bandu bas kerehenndu kerina. Adi situhuna kal, Bobi enda kami bapana denga tading telu. Kami mbarenda lima dilaki, sada Tanjung Berawa, dua Medan, enda agiku si nguda. Tapi banci kam nungkun-nungkun kam kerina anak beru kami bage pe menteri. Uga maka bage kal kerehenna gugung nari kari atendu. Si pemena lebe kerna kata sehken Agi kami si Medan nari bagi serempet berngi, berngi lebih sialoken kami hampir 8.30 berngi. Jadi, aku pe lebe bapa tengah Bobi enda i kuta, aku mat kesimpulen, ia lanai ndauh-ndauh kukataken si banci berkat-berkat. Sabna agi kami enda, sabna kami nge enda si mada, sabna kami nge enda penungkunen lalap. Penungkunen lalap. Jadi bage me anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri, bage arisen kerina, kataken kami sekali nari bujur kal i bas kerina kai si enggo isikapkenndu i bas dahin kami nge i bas paksa enda. Situhuna me ndai, melala me ndai situhuna ikut i bas anak beru Gugung nari. Aturen me ndai bage. Tapi perban situasi rempet, erten kekedauhen, lanai piga kataken kami, ya, mis ka saja kami lawes berkat ku Tanjung Bero enda. E maka bagem, silih kami pe, bapendo, bage pe turang kami beru Ginting. Bujur kal turang silih. La bandu kami kemelan i bas kelawesen anak kami Bobi Ginting enda. Enggo usahakenndu kal uga manca si mehulina. Sabna teh kami gua kam selama enda pe nandangi kami. Kami ka nge enda situhuna kurang beluh nandangi kam adi ukuruken. Bage pe man anak kami Desi. Bage pe ras indo. Bagenda anakku, enggo lawes turangndu anakku. Jenda enggo reh permain ras kempu telu. Ertina bagenda anakku Desia, labo maka kam tanggung jawab 100%. Labo. Labo kam tanggung jawab 100%. Kai kakndu si arus katakenndu man kami, ku Gugung ras pangudandu si Medan, katakenlah anakku ya. Sabna idah kami bas bagenda gundari, kami enda bapandu enda dahndu, enggo terteh kal la beluh. Enggo terteh melala kal kekurangen kami. E maka anakku, mindo kami man bandu, kai kakndu si perlu kataken, kataken saja man kami. Pasti lit nge solusina kari, pasti lit nge. Sabna kadang-kadang i bas ngadepi pe turangndu enda kueteh ngelatih kakndu bage pe ras kela kami indo latih. Kueteh ngelatih kakndu. Sabna kueteh nge kam gelah duana la pang nogan kami. Asal bage ning kami si kam reh. Lit pe kerja bagi kuta, telepon saja pe mis nge reh. Kam cekataken kami pe enggo ikut ras bibikndu kilandu pe enggo ras kam kerina. Eteh kami gua kal kerina perbahanenndu la kueteh nge, eteh. Jadi bagem, kerina kam anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri, sekali nari bujur kal isehken kami bandu i bas kelawesen anak kami. Kai pe bandu si enggo sikap kerina, kai pe la kurang, kai pe la kurang perbahanenndu, enggo merandal kerina banndu. Jadi kataken kami sekali nari enggo bujur kal man bandu kam kerina. Bage pe kataken kami man permain, kerna kempu si telu, kerna kai keri sideban-sidebanna terus ku pudi wari enda. Ertelepon kam permain man kami, man bibina, i jenda bage pe kuta. Terbuka sajalah permain man kami. Sabna kempu si telu enda labo situhuna kam, kami situhuna empuna. Kam permain enda situhuna kami empuna, kami Ginting mergana nge empuna. Sabna mbarenda enggo ras kami, enggo ras kami permain enda. Jadi enggo situhuna tanggung jawab kami. Jadi, si penting gundari kita kam permain kami pe terbuka saja kam man kami. Kai si la kerindu katakenndu. Lah, ku pudi wari enda kari banci terulin, banci terulin siban. Jadi bage me arapen kami, bage pe kerina kam sekalimbubu kami kerina pe. I bas kelawesen beberendu kempundu enda, ntah kurang gua gia kakndu perbahanen kami, enda situhuna labo perbahanen anak beru menteri kami, tapi kami nge enda si la beluh, kerna uga ngeletakken cibalna kerina i bas perdalanen utang adat nandangi kalimbubu. Jadi sekali nari man kam kerina anak beru kami terus anak beru menteri, kami pe ertoto man Tuhan, gelah kam pe sehat-sehat, mejuah-juah kam kerina, gelah alu bage, adi lit ka pagi kerja kami i Tanjung Baro enda, maka kam ka pe ras reh numpak-numpak kami kerina kalimbubundu. Saya mau berterima kasih khususnya kepada Desi dan tulangku. Dek, terima kasih banyak, Dek. Selama ini kamu udah berkorban banyak untuk abangndu ini. Udah banyak kali kalian disusahinya, Dek. Minta maaf, Kakak, kalau ada perkataan Kakak atau perbuatan Kakak yang menyakiti hatindu. Minta maaf, Kakak, ya, Dek. Begitu juga dengan uandu. Maafkanlah apa pun perbuatan uandu, Dek, yang udah menyakiti hati kalian berdua. Pa, cepet kali kam tinggalkan kami ya, Pa. Hancur kali hatiku, Mama Ginting. 2 tahun kita sudah berpisah, aku di Pekanbaru, Pa. Tapi aku tetap menantikan pertobatanndu, Pa. Aku tetap menantikan kam. Jemput aku, Ma, kam bilang kemarin, Pa, kami jemput. Tapi kam nggak mau ikut kami ke Pekanbaru, Pa. Pa, sebentar lagi anakndu Selo mau masuk SD. Apa yang harus aku lakukan, Pa, untuk anakndu yang tiga ini? Ke mana kami harus pergi, Pa? Ke mana kami harus pergi? Selamat jalan, sayangku, Mama Ginting. Sampai jumpa di kehidupan selanjutnya, sayang. Dung kari kita sisalamen anak beru, man banta anak beru, mis bagiken bunga tangan. Gelah dung sitamaken bunga tangan, maka siendesken kari man gereja. Sekali enda la lit kita namaken benang sada rupa, namaken bunga tangan ngenca kita sekali, dung kita sisalamen ras kalimbubu Ginting. Tarigan. Dong belakang reh maka puang Ginting. Dung sadana maka kam arah jenda kam kari kerina, kalimbubu kami puang Tarigan arah jenda, raja tukang foto. Arah jenda kita ikutken anak berundu Ginting mergana. Ise si rende? Oh ya, apai kam enda ngaloken sandi? Ah, man banta kerina anak beru. Ras anak beru benti, arakken ya. Kerina. Ya, sekalipun kita sedang berduka cita, tetapi kita percaya Tuhan itu tetap baik dalam kehidupan kita. Amin. Dia selalu baik dan teramat baik. Tidak ada satu pun rancangan yang Tuhan rancangkan atas hidup setiap kita itu adalah rancangan kecelakaan. Jadi kita sering berpikirnya seperti ini, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, keluarga yang sedang berduka. Kalau memang Tuhan itu baik, kenapa saya mengalami seperti ini? Itu kan karena kita punya ekspektasi, punya pengharapan tersendiri. Tetapi blueprintnya Tuhan dalam kehidupan kita itu beda. Makanya Paulus bahkan berkata, kematian itu adalah keuntungan. Amin ya. Memang menyedihkan bagi yang tinggal, bagi orang yang punya hubungan batin, bagi orang yang punya hubungan emosional. Semakin dekat kepada orang yang meninggal ini, itu luka yang ditinggalkannya itu semakin kuat. Jadi memang wajarlah kita berduka. Kalau ada yang menangis, sesuatu yang wajar dan manusiawi. Amin ya. Jadi boleh kita menangis. Jadi ini kita kan sudah ke Tuhan, nggak perlu menangis. Nggak gitu juga. Kalau menangis, menangislah. Bahkan Tuhan Yesus sendiri ketika dia berhadapan dengan keluarga Marta dan Maria, masygullah hatinya. Tuhan. Yang di dalam dirinya itu ada manusia, ada Tuhan. Tapi sisi kemanusiaannya juga tidak hilang. Kita buka firman Tuhan sebagai pengingat bagi kita, keluarga, dan seluruh anggota jemaat Tuhan. Kita buka Mazmur 103 ayat 15, 16, dan 17, 18. Dengarkan firman Tuhan. Adapun manusia hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Apabila angin melintasinya, maka tidak ada lagi ia, dan tempatnya tidak mengenalnya lagi. Selanjutnya, 17. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia, dan keadilan-Nya bagi anak cucu, bagi orang-orang yang berpegang pada perjanjian-Nya dan yang ingat untuk melakukan titah-Nya. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, di dalam Mazmur 103 diingatkan kepada kita bahwa adapun manusia, hari-harinya itu seperti rumput. Rumput itu dia tumbuh, tidak ada yang menanam, tetapi dia tumbuh sendiri. Kadangkala, kalau ketika dia tumbuh, kalau dia tumbuh di pinggir jalan, itu akan menjadi bahan injak-injakan kita. Kalaupun rumputnya ini adalah mungkin rumput bunga, itu mungkin kita akan asuh atau akan kita pelihara. Sesuatu yang agak bernilai lah kita bilang. Karena kita pupuki. Tapi dengar baik, yang namanya rumput, yang namanya tanaman, itu dia ada waktunya. Kalau yang berbunga, akan ada tiba masanya dia punya bunga. Tapi tidak selamanya dia akan selalu berbunga. Apalagi rumput yang tidak berbunga, mungkin hanya bermodalkan sekedar keindahan daun atau batangnya. Rumput ini Alkitab menjelaskan bagi kita, seperti bunga di padang, demikianlah ia. Rumput ini seperti bunga di padang, demikianlah dia. Bagaimana rupanya rumput itu? Sebagai bunga yang digambarkan Tuhan dalam Pemazmur 103 ini. Apabila angin melintasinya, apabila angin melintasi yang namanya bunga atau rumput tadi, Alkitab mencatat, maka tidak ada lagi ia. Dan kabar tidak enaknya, dengar baik-baik, kita yang masih hidup, kabar tidak enaknya mengatakan, dan tempatnya, tempat di mana dia bertumbuh, tidak mengenalnya lagi. Taburkan. Demikianlah kiranya keharuman kesaksian kekasih kita ini bagi seluruh keluarga dan jemaat. Kami persilakan menyiramkan minyak wangi ini. Dalam Daniel 12 ayat 13, tetapi engkau, Bobi Dunarin Persaranta Ginting, pergilah sampai akhir zaman, dan engkau akan beristirahat dan akan bangkit untuk mendapat bagian pada kesudahan zaman. Amin. Tuhan Allah, Allah. Bapanda Yesus, tubuh, roh, dan jiwa. Kukasihi, kupercaya, kuikuti Dia terus. Kukasihi, kupercaya, kuikuti Dia terus. Aku berserah, aku berserah. Aku berserah. Aku berserah. Pada Yesus Juru Selamat aku berserah. Pada Yesus Juru Selamat aku berserah. Ya Allah Bapa kami yang di dalam sorga, Tuhan pencipta langit dan bumi, kami semua sudah tiba di tempat pemakaman ini dengan pertolongan-Mu. Engkaulah yang telah menganugerahkan kekuatan bagi keluarga kekasih kami yang berduka, sehingga mereka kuat dan mampu mengantar jenazah saudara kami ini ke tempat peristirahatannya sementara sesuai dengan firman-Mu. Tataplah hati kami yang sedih dan berduka, ya Tuhan. Biarlah Roh-Mu tetap menyala-nyala di dalam kami, sehingga kami tidak sama dengan orang yang tidak mengenal Engkau. Kami percaya Tuhan yang akan memampukan kami. Demi nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami, kami telah berdoa. Amin. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, kita dengarkan pembacaan firman Tuhan singkat kita pada hari ini. Roma 6 ayat 23 berkata, "Sebab upah dosa ialah maut, tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal di dalam Kristus Yesus, Tuhan kita." Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, keluarga semua yang berduka pada sore hari ini, setiap manusia yang bisa dilahirkan di dunia ini, apapun keadaannya, bagaimanapun jenis kelahirannya, suatu kelak akan mengalami yang namanya kematian. Sebab semua manusia, Alkitab mencatat, semua manusia telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Jadi tidak ada satu pun di antara kita ini manusia yang tidak berdosa. La lit si bujur, sada pe la lit. Alkitab yang mencatat bagi kita, tidak ada yang benar, satu pun tidak ada. Jadi ketika saya berbicara di tempat Bapak Ibu ini sebagai hamba Tuhan, itu hanya karena anugerah dan belas kasih Tuhan yang melayakkan dan memampukan saya berdiri mengajari Bapak Ibu. Satu lagi, belum, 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 berhenti gini. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Nanti kita perbaiki. Iya. Awas tangan, Pak. Biasanya itu namanya masih baru. Lepaskan, lepaskan, lepaskan. Oleh karena Allah sendiri telah menerima roh saudara kita, Bobi Dunarin Persadanta Ginting. Yang telah mendahului kita, baiklah kita menyerahkan tubuhnya kepada tanah. Tanah kembali kepada tanah dan debu kembali kepada debu, sambil menanti-nantikan hari kebangkitan yang penuh kemuliaan. Karena laut akan menyerahkan orang yang mati di dalam laut, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Amin. Bunga nanti diikuti, saya serahkan kepada anak beru nanti menguturkan sukut terlebih. Ya, kerina kam sukut Ginting mergana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota sana.